فاخشوهم فزادهم إيمانا. بسم الله الرحمن الرحيم. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
yürüyelim aşk ile. Müjde dolu bu yolda kutsal elçiler. Davamız diriliştir, dava hakka eriştir. Yeniden yükseliştir, haydi el ele. Harcımız bizim, ay yıldızla karılmadan, yorulmadan yürüyelim aşk ile. Müjde dolu bu yolda kutsal elçiler. Davamız diriliştir, dava hakka. Bu vatan, bu millet, derdimiz bizim. Bölünmez bir bütün yurdumuz bizim. Bölünmez yurdumuz bizim. Yorulmadan yorulmadan yürüyelim aşk ile. Müjde dolu bu yolda kutsal elçiler. Davamız diriliştir, dava hakka eriştir. Yeniden yükseliştir, haydi el ele. Hoş geldiniz. Salınsın bayraklar marşımızla beraber. Ahmet Marş sizde. Salınsın bayraklar. Şöyle birkaç saniyeliğine, birkaç dakikalığına her nereden şu anda sesimizi duyan varsa dostlarımıza güven, düşmanlarımızı korku salmak maksadıyla güzel ve güzide vatanımız adına Nene Hatun'un evlatları, Seyit Onbaşı'nın torunları hoş geldiniz. Ömer Halis Demir'e, şehitlerimize rahmet, gazilerimize saygıyla hoş geldiniz.